Este domingo, 12 de julio, desde las 13 horas, en el Mercado del Munilla vamos a tener la exhibición de mariposas. Va a estar César, que es un entomólogo aficionado que tiene una colección científica espectacular. También nos va a enseñar cómo disecar insectos con fines científicos. También va a estar Yasmín, que es profe de biología, contándonos sobre un proyecto educativo de la mariposa bandera argentina. Va a estar Jime Blanco en la conducción, en un stand de plantas nativas. Vamos a ir charlando qué plantas nativas podemos usar en nuestro jardín justamente para atraer mariposas y otros polinizadores. Va a haber sorteos, va a haber de todo en el Mercado del Munilla. Así los esperamos este domingo 12 de julio en el Mercado del Munilla.